Vandāmi bhante. Sukhī hontu, nibbānaṃ paccayo. Asking for, requesting for ājīva aṭṭhamagga sīla. Okay. Okāsa ahaṃ bhante dvārattayena, okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saddhi ājīva aṭṭhamagga sīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saddhi ājīva aṭṭhamagga sīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saddhi ājīva aṭṭhamagga sīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇāgamanaṃ sampuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pisunā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pisuna vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pharusā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pharusā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samphapppalāpā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samphapppalāpā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Micchājīvā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Micchājīvā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ ājīva aṭṭhamaka sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetabbaṃ. Āma bhante. Sā Sādhu, sādhu, sādhu. Today chanting Karaṇīyametta Sutta and Saccavibhaṅga Sutta. I may start, you listening. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu anunugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catutthaṃ ariyasaccaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivaraṇa vibhajana uttānīkammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ suṇātha bhikkhave sāriputta moggallāne, bhājetha bhikkhave sāriputta moggallāne, paṇḍitā bhikkhū anuggāhakā brahmacārīnaṃ. Seyyathāpi bhikkhave jānenthi, evaṃ sāriputto seyyathāpi jātassa āpādetā, evaṃ moggallāno sāriputto bhikkhave sotāpattiphale vineti, moggallāno uttamatthe vineti, sāriputto bhikkhave pahoti cattāri ariyasaccāni vittarena ācikkhituṃ desituṃ paññapetuṃ paṭṭhapetuṃ vivarituṃ vibhajituṃ uttānīkātunti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatvā sugato vuṭṭhāya āsanā vihāraṃ pāvisi. Tatra kho āyasmā sāriputto atirappakkantassa bhagavato bhikkhū āmantesi: āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ? Dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānīkammaṃ. Katamañcāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā cāvuso jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinibbanti khandhānaṃ pātubhavo āyatanaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccatāvuso jāti. Katamā cāvuso jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khaṇḍicchaṃ pālicchaṃ valitthavatā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccatāvuso jarā. Katamañcāvuso maraṇaṃ? Yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāye cuti vacanatā bhedo antaraddhānaṃ maccu maraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷebharassa nikkhepo, idaṃ vuccatāvuso maraṇaṃ. Katamo cāvuso soko? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanāsocitatthaṃ, anto soko anto parisoko, ayaṃ vuccatāvuso soko. Katamo cāvuso paridevo? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa Ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitattaṃ paridevitattaṃ. Ayaṃ vuccatā āvuso paridevo. Katamañca āvuso dukkhaṃ? Ayaṃ kho āvuso kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ asahataṃ kāyasamphassājaṃ dukkhaṃ asahataṃ vedayitaṃ. Idaṃ vuccatā āvuso dukkhaṃ. Katamañca āvuso domanassaṃ? Yaṃ kho āvuso cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ asahataṃ manosamphassājaṃ dukkhaṃ asahataṃ vedayitaṃ. Idaṃ vuccatā āvuso domanassaṃ. Katamo ca āvuso upāyāso? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitattaṃ upāyāsitattaṃ. Ayaṃ vuccatā āvuso upāyāso. Katamañca āvuso? Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jātidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: aho vata mayaṃ na jarādhammā āyasmā, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Soko paridevadukkhadomanassupāyāsā dhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: aho vata mayaṃ na soko paridevo dukkhadomanassupāyāsā dhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katamā ca āvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā seyyathidaṃ rūpupādānakkhandho, vedanupādānakkhandho, saññupādānakkhandho, saṅkhārupādānakkhandho, viññāṇupādānakkhandho. Ime vuccantāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī seyyathidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idañca vuccatāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhanirodho ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā cāvuso sammādiṭṭhi? Yaṃ kho āvuso dukkhe ñāṇaṃ dukkhasamudaye ñāṇaṃ dukkhanirodhe ñāṇaṃ dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammādiṭṭhi. Katamā cāvuso sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo. Ayaṃ vuccatāvuso sammāsaṅkappo. Katamā cāvuso sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pisuṇā vācā veramaṇī pharusā vācā veramaṇī samphapppalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccatāvuso sammāvācā. Katamā cāvuso sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccatāvuso sammākammanto. Katamo cāvuso sammāājīvo? Idāvuso ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti. Ayaṃ vuccatāvuso sammāājīvo. Katamā cāvuso sammāvāyāmo? Idāvuso bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārahati. Cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati. Cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati. Cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo-bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati. Cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccatā-āvuso sammāvāyāmo. Katamā cāvuso sammāsati? Idāvuso bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammāsati. Katamo cāvuso sammāsamādhi? Idāvuso bhikkhu vivicce kāmehi vivicce akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajjhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso eko dvibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajjhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgūpekkhako ca viharati. Sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedi. Yantaṃ ariyaṃ ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti tatiyajjhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassaṃ attaggamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhāpārisuddhiṃ catutthajjhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatāvuso sammāsamādhi. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desanā paññapanā paṭṭhapana vivaranā vibhajanā uttānīkammanti. Idamavocāyasmā sāriputto attamanāti. Bhikkhū āyasmato sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu, sabbe bhūtā anumodantu, sabbe sattā anumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu sambuddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu sambuddhasāvakaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu sabbe duk Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuñcatu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūri pañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha puññakkhetta anuttara. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, atho nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Sukhī hotu nibbānapaccayā hotu. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you, Bhante. Okay.